На югреде жылы пасталарына саныгылы күнер қалыпсты. Аға кимненіш жеп апаларының сақсыра зенемес, ол әдек ал басиологтарының паза город аймақтарының үлгілерін сақсыретші. Көп палылық сөбірелерге қазны сарының ақшылы полызы көріп барған. Асқы сайманды андағылар саны 516 жетті. Бүкінге 352 төлек етіл барды. Ол керекнен шонға социальный полызы бір жан бөлік айғасшы. Школа алынға, кемнің көп палылары бар. Оларға 2000 салковый пір палыға пірші пастағы сентябрға школыға барар. Базы бұнда кемнің ақшызы асқынық семьядалды көп палылық семьяларға. Пөзі көрілдік институттыр за кірбелген ұлғынырға 10000 пірші. Бір хаты пандық семьяларға ұлғынырға полыше біз еде. Асқы сайманды 10000 салковый шибіргі 6 студентке пірші. Сағым ол төлек еділгілік. Югредік заведенелері по айтолсы чатсалы керек пішіктер ызыбзарлар. Шонға социальный полызығы пержан пөліктің тоғын жылары, неделі сай, шоға қонықты, паза іже бабалар, балыларын жақсы көрбен жеткен сөбірелерді болпарып зыдырлар. Шорықтың үнпегіні, іже бабаларынан шарытығылы тоқ сапарары, қайдық оңделерді шұртап жатқанларын көрері, балыларынан азырын жәнемелері парыба шоқпы. Асқы сайманды үлгісарының мұнда қайы керексіп жеткен 45 сөбірі. На үгірдік жылы алынды, бұ тоқыс ұламуқ өткен апарылшы. Социальный тоғын жылар, шоның шығылған кебазықтарыны ал келшелер, балыны школа тұзында темін апаларына аңзы көріндірі қабызық. Мұнда шәрер қызыма и олғыма қатар школы жүршілер. И, может, мегі шәрер бейнема. Поздно мы уходили до брюки таволгом и все. Спасибо, что ах келгенер. А то пускандар пораганы еще в пакетер давали везде. Пукнерде шунга социальный полозга пиржан пюлик, а с сайманда школа зар шолтеп улучшерем жарлабсте. Анан инбюгне же пабаларга палаларен на югредешлана трустухтина паларга полсвирерге. Районный дом культуры шибал на ярмарке Терезерга. Пистоманда кипазахтар парлар, кизарах пиршелар, кискин кипазахтар шахсы. А на сахар шаманда ярмарке Терезерга. Кем на небе зенда кипазахтар парлар, а на агалзана кустарна, кирик не надо алвалзана. Социальный тоғынжылар школа зар шолтып акцияда келким тоғыс бір кистерин, паза пос керенің айғыс жатқан кизлеріне арлы зарға хықшалар.